I mi hril. Ka um sung kun sukvar ding che chu ka tina. Nang khu hi maw, a dik taka chun vawisun khom khan i hung a ti rawh. I ruolhai po po, in ti thei deu ni zuk phone a, zu khi lei ka cheu ta, i zu khi lei khom an nuom naw ni kha. I dok dan kha. Di tok, dok chera, i di tok. Di dok chera. I dok dan pu chu. I veng hming khom pu i sam thei naw am a ni. I mawl thei, i lei khom pon per naw ni. Ha? Dok chera ni ka dei dok char char khu che. Kai mak thei. Oh. Takolin. Takolin. Lin ruin ta kha. Takolin. Sat Kolin ku in ruin tai te. An rui ni. A lungril a zu char in dawn ngai naw ding a na ta, ruolhai a phone a khi lei ka cheu a ta, pakhat khom a nuom lo hai vawisun po po chu buoipui a ni chu. A ni. Chawi ba chu. Lawm lawmin. ICI inkhawmpui chu sukmuol pho ta ba ka li pa ku hin. Takolin. Ṭawng rawh. Oh. Im aw, i lui te maw? Nunghak i dia pan si. Ha? In khom e. Nunghak ei dep. Nunghak ei dep. Khawlai nunghak a mi dep. Ha? Maw. Ka hril ding che ni lo a. Ha, khawlai nunghak a mi dep. I hriet a ṭul da. I hriet a ṭul naw ta lo. I mang ram maw leng leng naw rawh. Sang. Mi ko, mi ko naw rawh ka. Sang. Mak thei lo. Oya, ka umna kawl lai vel, na hnai velin, zu um naw maw. ICI inkhawmpuia fe dingin a maw, zu zong dinga hung in naw. Ngurte, Ngurte. Ngurte fe la, mi sermon va ngai la. Ka hril chu ngai ta, ka umna hnai velin, ka umna hnai velin. Hi hi kan khawmpuina hmun a ni ti la, chuong ang chun hartharna ka chang a ni ti la, chu chu i sin thaw ding. Ieng dinga zu ngawt an ram na. An dik. A mak deu ka hril ngai ta, a hnai velin zu lak a ding maw. Zu lak a ding maw. I upa e ke tu wa, rawh. I. Takolin. Tu tu, ei zu chak, ei buin ti. Takolin. Ti se. Takolin. I hming khom hril po thei naw. Dang, ka ṭawng ngai rawh, Takolin. Hril ta la. Oi, i a sa ti rawh. A tlung, a tlungna hai la kin an hnawk ta lo ta, hnawt dawk an tum zing bawk maw. I mi va sukmualpho de, oh, inspector pa na ka mi sukmualpho. Na hin dik taka hril pei ding khom ka ni na, dik takin ka hril pei a nih. An dik, an dik. Mi upa hun lak pa lo, mi ṭin hun lak an ṭin lo. A tlungna nu lem chun chu kei ku hi mi khu lem kan sawn ta, ama ku hi ka in neitu pa ka sawn a ti za ke lan ta. SK, i zak, oh, i zak ta. Mi bula i ba ti kha, polai ro ba ti kha, i hriet ta tu khan. Hai, oh. Kha dik lu ko mar thurul kha thu dik ding saw nam. Poisa hlak nei lo. Zu zong zing bawk poisa bo in. A zinga chu chu i dawr kawl a ni hei ni khelai ngai. Zing kar tawng ding. Ama hi di tok chera ken an mi ang lo tak kuina mung pan a mung pan kui kan thaw hla ngai ka ring nekin. Ka pak nge nge che ni zinga tin chu pok pok e. Vawisun khom a hung a, fe ro fe ro, hmun danga zu leng ro, ka hadam nuom a ni ka ti khomin a hung a. Vai hla mi ngaipui. A mi ta phil iu iu a la in nawk nghal. Mak thei. A ruolhai pakhat khom zu khi lei tum khom an nuom naw na ti. Ieng thaw tam. An mi ngaisang zie chu lang ti nawk nghal. An ngaisang naw zie chu chu pakhat khawm in hung pan tum lo hai, in va mak tawl deu a lang ti nawk nghal a man. Dik lu tak hi chu, aw, lawm hi um. Khel ka hril chun chu maw. Vaipa bawng sakeiin se raw se. I chawng thei le lel hi chu i mani. Zana hung leng nawk ka ti ta, zana i hung leng chun ka hnawt duk ding che ka ta, khu chu zana hung leng ngam ta naw mani. A khaw lam i va, i sarpa i va hmu dawk li pa khu i. Tu khaw lam ri ka ti kha. Ka hril naw ding. Zote Veng i ti naw. I ti kha. Semi ti ko ti kha te. Zote Veng a ni kha. Zote Veng a ni naw. Semi ti ko kha la ne Zote Veng um te semi ti ko. Oh, kha lai um chu um chu ti na. Ka second lai ko kha te ka fe sa ngon lai um ka chu. A nuom na na rik raw se, mihriem cheiin kan lo chei kui kan thaw suol an ta e. An nat de aw. Ni lo lo la ni. Second human cheiin lo cheiin lang chu chu a zie um deu ding a na. First human cheiin kan lo chei a, kui a tak tak an sawn a ma le ma. Ni. Mi suk bui zung zung el. Thlarau mi naw hai ṭawng hi chu na ngawi ngawi hlak a ni e. Thlarau khawm i nei naw, ui lei ang khat char ni ka hri rawh. Ana dia. Iti Sharma Durga. Zingkar ka hung ding, dar zat hung hlak. Ha? Dar zat dawr hung hlak. Ka nuom hun hun a hung ka ta. I thu pakhat khawm a um nawh. Ni khat, Saziau khawm sawi ri, morning pek ka dek ding. Saziau khawm sawi ro, i nan tho. Ha? Hmarcha deng ban hung sawi la. Hmarcha deng? Dawr khan, aw, dawr khan ka dawn ding. Ieng hmarcha deng am i dit? Aw, se me ding hung siem la, dawr khan ka dawn ding mal. I dawr kha rem kha. I mi ti? I dawr khan zu ka dawn ding, se me ding hung sawi ro ka ti nan tho. Bawng hel hlapa ka hlapna hri che ni chung dam chu chung hril thak naw ro. I va kawmaw deu, inkhawmpuia hung dingin a zinga fe la, coat suit hak la, van khawm la, mi sermon va ngai la, piengthar dan ding ngaituo rawh. A nei naw, khawle coat suit nei ning nei naw. Coat suit i nei naw le, coat suit hung hmang la. Underpant ka nei naw. Underpant hlak vawisun underpant zawng ka fe ding a ta. Lai hin kan common room a hin a zal hiu hiu a, mit phil hiuin. Video ka nei naw, i hrangna video kha. Ha? Um vong. Ka hrangna video ka post ta ka ti. Kha kha ni lo. Pakhat, nupui pakhat i hnawt dawkna kha. Eh, kha ti nu ma le. Suk viral ta la. Kei chu All India Radio is okay ka ni tawp. Buoina. Nanga anga maw, mi ti ki kek mi ni lo kei chu. All India Radio is okay of international news khel ting panga mi. Eh, sorry, sorry. Hotupa. Im sarpa. I maw. Ei mihriem inbiekpui pa ei chu maw, kei chu ka lel. Ting ta ha ha um zum lo. I maw. I sa in tu na ha. El ken ka dik. I ka. Ke to me. Ni si ro. Thlarau ram chawmna um naw in thuhril hai. Nang ko ngaituo, nang ko ngaituo, nang ko ngaituo. Gospel khuolzin ka ni aw. Gospel ka, poisa mi naw ro, i sa ka lik ding. Zupel, gospel khuolzin ka ni. Zupel khuolzin ni kha. Hung tlung a tira. Kan dawr dak ka ka. I mi chau. I mi chau a ti len ruol. Khaw lam zu ka lak ding hung ti nghal a ni chu. Hang pai cheu ta. Zana hung leng naw kan bu fak khawp hnungin. Sek mai, lei rong ti nawk a. Chun, on na maw, hotupa. A thing rim an nam hman naw, a thar rim an nam char char. I maw. I hla kha ti, i hla bawl kan zai naw a nih. Ngai a ngai naw ma le, ngai ding a pa mai. I hla kha ti, i hla ko kha ti ka ti. Ana ki khom man naw ni, umzie khom hre naw ni. Ama Ma Durga Puja laia zu ṭap thei a na khung bena. Oi ya, i hla phuok ka ling pro ka ti ni. Phuok ka chu.